Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче иртет. Малтанхи сасӑлава патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ хутшӑнма пулать. Унта чи нумай сасӑ пухакансем авӑн уйӑхӗнчи Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Пирвайхи суйлав кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта пур Раҫҫей гражданинӗ те, парти пайташӗ е ҫук, пӗрех хутшӑнма пултарать. Хутшӑнатӑп эп. Депутатсем халӑха юратмалла тивӗҫ. Тӗрӗслӗхе юратмалла, честность. Пирӗн тӑван ҫӗршыва юратмалла. Ман шутпа, пирӗн депутатсем вӗсем пултаруллӑ та ӑслӑ ҫынсем пулмалла. Пирӗн халӑхшӑн ӗҫлесе пире ӗҫлекен халӑха ялан мала хурса пымалла тесшӗн эп. Эпӗ сасӑлава хутшӑнатпӑр. Паян эпир уже хутшӑннӑ. Малаллахи пирӗн вӑл ачасен те лайӑх пурнӑҫӗ, хамӑрӑн та лайӑх пурнӑҫ пулмалла пултӑр. Депутатсен халӑха ҫывӑх пулмалла. Не только вот пысӑк положени йышӑнакан депутатсем, пысӑк ӗҫ укҫи илекеннисем, ӑсем сахал ӗҫ укҫи илекен ҫынсен проблемисене, нушисене пӗлмеҫҫӗ курӑнать тесе шутлатӑп. Например, мӗнле вӑл ӑнланма пултарать халӑха, когда вӑл квартплата нушине пӗлмест, ҫул ҫӳрев укҫине пӗлмест, ачасене мӗн чухлӗ ҫитермелле, мӗн чухлӗ тӑхӑнтартмалла, ҫавсене пӗлмест. Пӗтӗм проблемӑна решать туса пама пултаракан ҫын пулмалла, хӑюллӑ пулмалла, вӑтанса тӑмалла мар, илсен каламалла мар, такам пусть решают, только не я тесе каламалла мар. Вӗсен хӑйсен инициативӑпа тухса айккине тӑрса юлмасӑр вот ҫавӑн пек решать тӑвакан депутатсем пулсан, халӑх нушине пӗлекен депутатсем пулсан питӗ аван пулмалла тесе шутлатӑп. Халь пулсан та нихҫан та эп голосованинчен юлман. Паллах, праймериз пирки илтнӗ эпӗ. Сас пама паллах каятӑп. Паллах, депутатӑн хӑйӗн халӑхшӑн ӗҫлемелле, хӑйӗн пирки анчах мар, пирӗн избирательсем пирки тоже шутламалла.